Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ayyuhan nas. Pertama-tama, kita puja pada Allah Subhanahu wa Taala, yang mana dengan kudrah dan iradah Allah, geutanyoe ka trok lom bak malam nyoe, malam nyang keutujoh Ramadhan, nyang ka geubri teunaga geutanyoe untuk tanyoe ibadat pada Allah, dan tabi-tabi talakée bak Allah geuteurimong ibadat geutanyoe. Kemudian, rahmat dan sejahtera kepada Nabi geutanyoe dan seluruh keluarga dan sahabat geuh nyan mandum. Kemudian geutanyoe pada malam nyoe, geutanyoe deungoe saboh ayat Allah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa la yunfiquna nafaqatan saghiratan wa la kabiratan wa la yaqta'una wadiyan illa kutiba lahum liyajziyahumullah ahsana ma kanu ya'malun. Hana saboh deurma nyang geutanyoe deurma, baik deurma nyan nyang berbentuk bacut, saghirah, wala kabirah, pih hana deurma nyang berbentuk rayeuk nyang le tanyoe deurma, meunan cit wala yaqta'una wadiyan, dan hana geutanyoe koh saboh alu dalam hal geutanyoe untuk jak ibadat keu Allah, melainkan nyang na bandum nyan kutiba lahum, geucatet, bagi mereka nyang ka deurma nyan dan nyang ka geukoh saboh alu nyan demi untuk jak ibadat keu Allah. Keupeue geucatet nyan mandum? Liyajziyahumullah ahsana ma kanu ya'malun. Untuk geubalah lé Allah keu ureuëng nyan seudhét-dhét barang nyang ada mereka bekerja. Di meunan hana saboh buet geutanyoe, buet nyang gét walaupun bacut, melainkan bandum na catatan bak Allah. Kemudian lé geucatat akan geubalah lé Allah seudhét-dhét ma nyang tanyoe keureuja nyan. Memang oleh Allah Taala, apa saja nyang ka geupeugét lam donya nyoe keupada geutanyoe ureuëng mukmin, bandum nyoe beujeuet keu alat untuk bantu geutanyoe taát keu Allah. Allah ka geupeugét donya nyoe dan ka geupeugét asoe-asoe lam donya keu geutanyoe ureuëng mukmin untuk alat bantuan untuk geutanyoe taát keu Allah. Maka kheun bak saboh hadis, "Ad-dunya mazra'atul akhirah." Donya nyoe, nyoe keuh teumpat cocok tanam akhirat. Jadi, meunan peue saja nyang ka geupeugét lé Allah lam donya nyoe, beujeuet geutanyoe saboh alat untuk taát keu Allah. Keumudian barang sigasoe nyang dimukhalafah, nyang lagée iradah Allah nyan, Allah akan geucabut. Ha, geucok teuma lé Allah, ha, peue-peue nyang na nikmat lam jaroe geutanyoe, geujok lé Allah keu ureuëng mukmin nyang na taát keu Allah. Jadi, kareuna hana teupaké. Maka nyoe kheun Tuhan, "La in syakartum la azidannakum." Meunyoe na tasyukur kheun Tuhan nikmat lôn, lôn tamah. Jadi, maksud syukur nikmat, beutapaké nikmat nyoe beujeuet keu alat geutanyoe untuk taát keu Allah Taala. Maka kareuna nyoe keuh, ya, apa saja geutanyoe tausaha, peue nyang tanyoe keureuja di donya nyoe, beujeuet nyoe keu saboh amalan. Ya, keu saboh tabanas nyang akan takeubah, nyang akan tacok singoh bak uroe akhirat. Kareuna boh bacut peugah bunoe lé Allah, apalagi rayeuk. Bandum nyoe geucatet lé Allah dan lheueh geucatet geujok balasan lé Allah. Jadi hana sia-sia nyang buet geutanyoe, nyoe bandum na lam buku Allah Taala. Jadi bagaimana saja geutanyoe tausaha, peue nikmat-nikmat, nyang ka geujok lé Allah bak geutanyoe, beujeuet nyan nikmat nyan alat untuk geutanyoe taat keu Allah. Ya, meunyoe tanyoe tamukhalafah lagée nyan, Allah geucok nikmat nyoe deungon hana tasangka-sangka. Ha, karena la in syakartum la azidannakum, la in kafartum inna adzabi lasyadid. Ha, di maksud nyoe kufur, hana tapakai nikmat nyan bak teumpat nyang jeuet taat keu Allah. Allah akan geucabot teuma, bahkan singoh akan geubalah oleh Allah balasan nyang hana göt. Ha, karena hana tasyukur teuh nikmat Allah. Maka karena nyoe keuh, apalagi bak buleuen Ramadhan geutanyoe, nyoe peue saja tanyoe keureuja Ramadhan, beujeuet keu saboh amalan, keu saboh tabanas nyang geukeubah lé Allah, nyang akan tacok singoh bak uroe akhirat. Keumudian, keuleubihan tarawih teuh malam nyoe, malam nyang keutujoh Ramadhan. Ureuëng nyang tarawih malam nyang keutujoh, geubri keu gobnyan lé Allah pahala ka tabantu Nabi Musa geuprang Firaun dan geuprang Haman. Ha, nyoe dum rayeuk geujok pahala lé Allah. Sebagaimana apabila geutanyoe teumé malam Lailatul Qadar. Malam Lailatul Qadar seolah-olah ka taibadat keu Allah tanyoe 1000 buleuen. Nyoe dum bonus geubri lé Allah. Ya, malam nyan seolah-olah ka taibadat 1000 buleuen. 1000 buleuen nyoe 83 thon 4 buleuen. Nyan Lailatul Qadar. Nyoe dum geubri lé Allah. Supaya geupeue? Deungon ibadat geutanyoe bacut, beu-ék tanyoe tamong syeuruga. Nah, seubeutôi jih syeuruga Allah meuhai bak tabloe. Tapi le that bonus-bonus bak Allah, leubeh-leubeh bak buleuen Ramadhan. Ha, sehingga tarawih teuh malam nyoe ka geujok pahala misi ka tabantu Nabi Musa geuprang ngon Firaun dan geuprang Haman. Keumudian malam singoh, malam nyang keulapan Ramadhan. Geubri oleh Allah keu gobnyan ureuëng tarawih malam nyang keulapan, lagée ka geubri oleh Allah keu Nabi Ibrahim alaihissalam. Ha, Nabi Ibrahim tateupeue cukup gobnyan bak geuhadapi gobnyan bak geupeutheun agama ngon ayah sendiri lawan gobnyan. Ayah sendiri Nabi Ibrahim lawan. Ha, di kiban geujok pahala lé Allah Nabi Ibrahim, nyoe keuh ureuëng tarawih malam singoh, malam 8 Ramadhan. Nyoe dum geubri lé Allah supaya geutanyoe walaupun ibadat bacut beu-ék tamong syeuruga. Ha, meunyoe takalon hana pat tabloe syeuruga Allah. Nyoe keuh luwah that bonus Allah nyang geubri geutanyoe, apalagi bak buleuen Ramadhan nyoe. Keumudian seudeukah ikhlas malam baroe, malam nyang keu-6 Ramadhan, 1.193.000. 1.193.000. Nyoe keuh hana bunoe. Hana geutanyoe deurma bunoe, walaupun saghirah bacut, melainkan geucatet lé Allah dan geubalah lé Allah seudit-dit amalan geutanyoe. Maka talakée bak Allah, ha, bandum walaupun seudeukah-seudeukah geutanyoe, ubi nyang ikhlas geutanyoe, bandum talakée beugeucatet lé Allah, beugeujok pahala singoh nyang cukup dit. Amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.